mempelai kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lai batalang tumbuh di sawah, dalam sarumput jobing kudu. Lai ba urang di ate rumah, malah kami nanya dahulu. Bajalan menepi-nepi, jalan di tanah, jalan mati. Kok janjang kadinaiki, banduanan usah dilangkahi. Sagi tiga batang siani, tumbuh sarumpun dengan padi. Bari izin kami kanai, bandua ditingke, banda kadilangkahi. Kadang-kadang iman panang, dipunta-punta dilipik-lipik. Kok dirantang namuhnya panjang, elo dikumpah naknya singkit. Anak orang di kota pulai, baik pasah bajalan kaki. Naiklah rombongan induk pako jomera pulai, kami lamu dewa nanti. Assalamualaikum.
Singapore Terrace, Chanel ini, Egalebig, Terempel and Birkenbang, Demasa Yang, Nakon Day 10.